KATV news along birta kilang do anapan nili deng mir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an ang ton pen arjusuna. Sonpli akimang pen AAAEA ahin pen dipu DCSI hematheng no along kachesong asai kedeng. Kedamtang matijong ni phai inkoresir kep arni Karbianglong District Deputy Commissioner asai hemalong All Assam District Administration Employee Association ahin pen ada porphai kep malom pen kachesong asai kedeng. Ada porphai kep pen arni kang sam porphai pho an bangso kachesong asai kedeng ponalong jasemet sonpli aputhak akimang padoponsi kachesong asai deng ponlo. Bangso kachesong pen jongsi nili tumakimang nang papleng pipon pe pulote anso se kachesong asai deng pon thuji. Nitum kimang nang papleng pinon pura ki hangsar lang padopon. जिला प्रशासन कर्मचारी सन्तान जिंदाबाद एनपीएस बातिल करी ओपीएस पुनर्प्रसारण करो एनपीएस बातिल करी ओपीएस पुनर्प्रसारण करो आयुक्त कार्यालय कर्मचारी हुकिया दरमा घाटनी प्रदान करो कमिशनर asai hemalong boreng anghoi ki klema tuma phan akaprek bainong ki pijia phan semar pinangji NPS JN2C OPS abang puthot pareng thunangji Process server along ki klema tuma phan thom an bainong pabat thunangji lapen district commissioner asai hemalong superintendent lapen accountant anghoi padonangji lapen head assistant anghoi pabat nangji pusi bangso kachesong asai deng ponlo jongsi nili tuma kimang ason nang pachun pipon pe pulote central committee atum pen chingki chingbai thusi puthot la puson kachesong nang asai deng pon thunang kok ta hai puta kachesong ahut ningje pon thu Harsing Ronghang report KATV News. Ningkan phopen ame kache church det kajorte rang pi se kache langjia phan Richard tokbialong kerap kachohang. Me kache church henlo katoranai ake solo. Athe me kache church pena jok pirthe volengdun kangting siring side. Ajo ave anarlo ave kaike amata jo kangting asonsi kangting siring pensi jo parni jo pedapta pathonangpo. Lapen anparta pirthe alir alon thangnat kache chardun puamatsi ave. Lesson si lakhain ko ratrok duar bagori MEC constituency angkang malasi sarbura ingti arong amekar karlitang longki ingleng achor sangpi kajorte rangpi kedamtang ningkan phopen amekave mate amekache charche det ajok thangnat alir lir lor lorta thekdun longle detlo. Kajorte rangpi bangso pirthe along alira cham ke theklong jia phan aning hangpik thangjang. Bonta ningkan phopen ameka vedet ajok nona bangke hem ingilun pen anpar ajat asonta chini dunde detlo kajorte rangpi ameka ve mate ameka chechar chedet pen ajok kedamtang ningkan pho angbong hemar lopen hong an ke chonjia phan kisung pen danglok barpi barso ke do damjia phan anta kisung thektik an pinlo lasi kajorte rangpi amek si kachilang jia phan ningke me pen KACEM Richard tokbia phan kirap johangpon Kan hini deklo. Kan hini deklo di. Telah kan hini yang bong. Kalau ni nanti mesti kelang hen nanti pon deklo mah. Pon kelang itu kedok dia masih ni tum thanga bersabe masih ni tum pai. Oh ni tum lapsan si kirap pon je pan cengir dini tum ma te thanga thai. Lasi EM Richard Tokbi alangli kisung det abang phia phan rabek thapusi basa pi ingleng pila pen rongarat atum pen kachuning ri padopon. Pinia berta lapuan si kangton iklo domi thak me kardom.